Je suis heureux de te retrouver pour cette troisième escale de notre Odyssée. J'espère que ta journée a été agréable, et si elle ne l'a pas été, sache qu'elle est maintenant terminée. Le tumulte s'efface, les murs se dissipent, le béton et l'asphalte sont désormais loin derrière toi. Ici, dans ce sanctuaire de sève et de brume que nous bâtissons ensemble, le temps ne s'écoule plus de la même manière. Il ne presse plus, il ne pèse plus. Oublie les horloges, les notifications, le bourdonnement incessant de la ville. Imagine que nous marchons pieds nus sur une terre ancienne, une forêt qui respire et qui n'attendait que ton retour. Installe-toi, vraiment. Prends le temps de trouver ce point d'équilibre, cette position parfaite où chaque vertèbre, chaque nerf peut enfin s'apaiser. Imagine que ton lit est devenu un tapis de mousse étoilé, une couche épaisse, fraîche et moelleuse qui épouse chaque contour de ton corps. Tu es enveloppé par une brume de chaleur douce, un cocon de vapeur organique qui te protège du reste du monde. Prends une grande inspiration, sens cet air chargé de vie entrer en toi comme une onde émeraude, une respiration lente, profonde, régénératrice. Puis, en expirant, laisse-toi t'enfoncer, comme une immersion volontaire dans l'épaisseur de la terre fertile. Laisse à la surface tout ce qui est encombrant, les soucis, les listes de demain, les regrets d'hier. Ils s'évaporent là-haut, au-dessus de la cime des arbres géants. Ils deviennent invisibles, tandis que tu glisses vers le silence sacré des racines. Sens tes épaules s'abandonner, comme si elles se dissolvaient dans la pénombre bienveillante. Ton visage se détend, le front se lisse, tes traits s'effacent, ton esprit devient aussi vaste et calme que la forêt à l'aube. Tu n'as plus besoin de lutter contre la pesanteur. Ici, la jungle te porte, elle t'écoute, elle te garde. Nous allons quitter les rivages de la raison pour plonger là où la lumière n'est plus qu'un souvenir vert. Là où la pluie qui tambourine sur les feuilles géantes devient ta seule mélodie. Laisse ton imagination devenir tes nouveaux yeux. Ferme doucement les paupières. Notre voyage vers le cœur battant de l'Amazonie commence maintenant. Laisse ton esprit s'élever au-dessus de la cime des arbres. Là où la forêt rencontre les nuages, on imagine souvent que l'eau ne coule qu'à nos pieds, dans le lit des fleuves. Mais ici, en Amazonie, il existe une merveille invisible, les rivières volantes. Chaque grand arbre de cette jungle est une pompe silencieuse, un cœur battant qui puise l'eau des profondeurs pour la transformer en vapeur. Un seul de ces géants peut offrir au ciel 1000 litres d'eau par jour, une offrande invisible qui monte vers l'azur. Imagine ces milliards de tonnes d'eau, cette brume immense qui forme un fleuve aérien plus puissant que l'Amazone lui-même. Il voyage au gré des vents, sur des milliers de kilomètres, comme un manteau de douceur qui vient envelopper le continent. Ressens cette vapeur sur ton visage, une humidité bienveillante qui emporte avec elle tes dernières tensions. Tu n'es plus porté par ton lit, mais par ce courant aérien, flottant parmi les rivières du ciel. Maintenant, laisse ton regard se poser au pied des arbres géants, là où la lumière du soleil n'arrive jamais, dans l'obscurité totale du sol forestier, sous l'épais tapis de mousse et de bois anciens. Une vie secrète s'éveille. Regarde bien.
De petites lueurs vert émeraude commencent à percer le noir. Ce ne sont pas des lucioles, mais des êtres immobiles, les champignons bioluminescents. Ils brillent d'une lumière douce, constante, comme si la Terre elle-même avait décidé de refléter la Voie lactée. Ces sentinelles de lumière ne font aucun bruit. Elles transforment la nuit profonde en un jardin de néon naturel. Ressens cette lumière verte, apaisante et froide, qui baigne doucement tes paupières closes. Ici, l'obscurité n'est pas un vide, c'est un écrin. Une nuit habitée où chaque petite étoile terrestre vous murmure que vous êtes en sécurité. Vous pouvez maintenant vous enfoncer dans ce velours noir, guidé par ces lueurs bienveillantes, et laisser le sommeil vous envelopper totalement. Approche-toi maintenant de l'écorce d'un grand arbre ancien. Il existe ici un gardien silencieux que l'on appelle l'arbre sang-dragon. Si la forêt est un corps, alors cet arbre en est le baume. Lorsqu'il est touché, il libère une sève épaisse, une résine rubis qui sait exactement quoi faire. Elle s'étale, elle protège, elle répare. En quelques instants, elle devient une barrière de soie, un bouclier doux qui scelle la paix à l'intérieur de l'arbre. Imagine ce baume précieux coulant sur tes propres pensées, sur les petites écorchures de ta journée. Ressens cette protection qui se dépose sur tes épaules, sur tes bras, sur ton cœur. Comme l'arbre sous son armure de résine, tu es désormais à l'abri. Le monde extérieur ne peut plus t'atteindre. Tu es enveloppé dans une seconde peau de calme, une chrysalide de soins où tout se répare, où tout s'apaise, en silence. Descendons maintenant encore plus bas, là où le silence devient sacré, sous la surface du sol. Imagine que sous tes pieds, la forêt ne dort jamais tout à fait. Les arbres ne sont pas des individus isolés, ils sont reliés par un immense réseau de filaments invisibles, une toile de soie souterraine que les scientifiques appellent le Wood Wide Web. Dans cette obscurité fertile, les racines se tiennent la main. Les plus vieux arbres, les arbres mères, veillent sur les plus fragiles. Par ce réseau secret, ils envoient du sucre, de l'eau et des signaux de protection à ceux qui sont dans l'ombre. C'est une conversation silencieuse, un courant de générosité qui parcourt des kilomètres sans que rien ne bouge en surface. Ressens cette connexion. Comme ces arbres, tu n'es pas seul. Tu fais partie d'un tout vaste et bienveillant. Laisse-toi porter par cette solidarité millénaire. Tout ce dont tu as besoin est là. Tu peux te reposer maintenant, car la terre entière veille sur ton sommeil, reliée à toi par des fils de paix invisibles. Voyageons maintenant plus loin, par-delà l'océan. Dans le silence aride du désert du Sahara, à des milliers de kilomètres d'ici, le vent se lève. Il soulève une poussière ocre, chargée d'une histoire millénaire. Ce sable ne cherche pas à ensevelir, il cherche à offrir.
Chaque année, des millions de tonnes de ce sable s'élancent dans les courants aériens. Ils traversent l'Atlantique, portés par les alizés, formant un pont invisible entre l'or du désert et l'émeraude de la forêt. Ce sable est un trésor. Il contient le phosphore dont la jungle a besoin pour respirer, pour grandir, pour fleurir. Sans la solitude du désert, la luxuriance de l'Amazonie ne pourrait exister. Ressens cet équilibre parfait. L'un donne, l'autre reçoit. Tout est lié, d'une rive à l'autre. Comme ce sable qui parcourt le monde, laisse tes pensées s'alléger, laisse-les devenir de simples grains de lumière portés par le vent, jusqu'à ce qu'ils se déposent, doucement, sur le sol fertile de tes rêves. Les arbres de l'Amazonie ne sont jamais immobiles, même par vent nul. On a découvert qu'ils possèdent un rythme propre, une oscillation extrêmement lente et imperceptible à l'œil nu. Leurs branches se gonflent et se dégonflent légèrement au rythme de la circulation de l'eau et des gaz, comme s'ils prenaient de profondes inspirations s'étalant sur plusieurs heures. Accorde maintenant ton souffle à celui de ces géants. Sens ta poitrine se soulever au même rythme que la canopée, là-bas, sous la lune. Tu n'es plus un petit point dans l'univers, tu es une cellule de ce grand corps qui respire. Laisse cette respiration immense te bercer, t'emporter, jusqu'à ce que ton souffle ne soit plus qu'un murmure dans le vent de la nuit. Dans un seul hectare de forêt amazonienne, soit environ la taille d'un terrain de football, vivent plus de 8 millions de fourmis et plus de 40 000 espèces d'insectes différentes. Si l'on additionne le poids de tous les insectes de la forêt, ils pèsent 4 fois plus que tous les mammifères, oiseaux et reptiles réunis. C'est une force invisible, une architecture de vie qui soutient chaque arbre, chaque fleur, chaque racine. Ne cherche pas à compter. Laisse simplement ces chiffres immenses saturer ton esprit, sans la densité de cette vie souterraine. Elle est comme une énergie rassurante. Tu n'as plus besoin de porter le poids du monde sur tes épaules. Chaque seconde, la foudre frappe la terre une centaine de fois, et une grande partie de ces éclairs s'abat sur le bassin amazonien. Ce que l'on sait moins, c'est que la chaleur d'un éclair environ 30 000 degrés Celsius brise les molécules d'azote dans l'air. Cet azote retombe avec la pluie pour devenir l'engrais naturel le plus pur de la forêt. Cette énergie colossale ne détruit pas. Elle transforme l'air en nourriture. Elle libère l'azote caché dans le ciel pour qu'il retombe, porté par la pluie, directement au cœur des racines. Imagine cette électricité bienveillante qui purifie l'atmosphère. À chaque éclair lointain, l'air devient plus pur, plus léger, plus facile à respirer.
sens l'air devenir d'une pureté absolue dans tes poumons. Tu respires désormais l'air le plus pur de la création. Au creux de l'Amazonie péruvienne, là où la brume ne vient pas du ciel mais de la terre elle-même, coule une rivière qui défie l'entendement. On l'appelle Chaneytimpishka, un nom qui murmure une vérité ancienne, bouillie avec la chaleur du soleil. Imagine un ruban d'eau de 6 kilomètres, serpentant sous une canopée si dense qu'elle semble vouloir étouffer le murmure des flots. Ici, l'eau atteint 95 degrés Celsius. Ce n'est pas la colère d'un volcan qui la fait bouillir, car aucun ne se trouve à proximité, mais le cœur battant de la terre qui s'exprime à travers une faille géothermique profonde. Pour les chamans locaux, cette rivière est bien plus qu'un phénomène géologique. C'est un être spirituel protégé par l'esprit d'un serpent de feu. On ne s'en approche pas par curiosité, mais avec un respect profond pour y puiser une force de guérison lors de rituels millénaires. C'est un lieu qui nous rappelle, dans un murmure étouffé, que la nature possède ses propres sanctuaires, à la fois berceau de vie et temple de feu. En Amazonie, lorsque la pleine lune est basse et que l'air est saturé par l'humidité des rivières volantes, il arrive qu'un phénomène quasi surnaturel se produise. Un arc-en-ciel lunaire. Contrairement à celui du soleil, il apparaît d'un blanc spectral et laiteux à l'œil nu, car la lumière est trop faible pour activer les récepteurs de couleur de notre rétine. Pourtant, toutes les couleurs sont là, cachées dans ce ruban de lumière argentée qui enjambe la forêt endormie. Imagine-toi marchant sur ce chemin de lumière argentée. Chaque pas est plus léger que le précédent. Tu quittes la terre ferme. Tu traverses l'arc de lune. De l'autre côté, les couleurs n'ont plus de nom. Les soucis n'ont plus de poids. Tu glisses doucement sur ce pont de nacre vers l'infini de ta nuit. Le voyage continue. Les souffles de la terre veillent sur toi. Tu es une note de musique dans la symphonie de cette forêt immense. Laisse-toi porter par la douceur de la nuit. Dors maintenant, car au cœur de la jungle, il n'y a plus de demain. Il n'y a qu'un présent éternel et paisible. Voilà, nous sommes arrivés au bout de ce petit voyage à travers les brumes et les secrets de l'Amazonie. Mais pour toi, le véritable voyage ne fait que commencer. Ton esprit est maintenant comme cette lueur d'émeraude, diffus, calme et parfaitement tranquille. Tu as vu la pluie naître dans le ciel. Tu as ressenti la force tranquille des rivières volantes. Et tu as redécouvert que tu es fait de la même magie qu'elle. Il n'y a plus rien à comprendre. Plus rien à retenir. Tout ce que je t'ai raconté peut maintenant se fondre dans tes rêves. Des rêves fluides, profonds
et léger. Laisse-toi porter par la mousse. Sens la forêt te bercer calmement. Tu es en sécurité. L'univers veille sur toi, comme il veille sur chaque graine prête à germer depuis des milliards d'années. Dors maintenant. Laisse ton souffle devenir un vent léger dans la canopée. Je te retrouverai très bientôt pour une nouvelle odyssée. Mais pour l'instant, n'écoute plus que la paix. Bonne nuit et fais de beaux voyages.